Naukowcy, to było jedno z największych zwierząt na Ziemi, Australia. Naukowcy odkryli nowy gatunek dinozaura, największy na kontynencie. Naukowcy potwierdzili odkrycie szczątków nowych gatunków dinozaurów w Australii w południowo-zachodniej części stanu Queensland. Wśród nich jest jeden, który należy do największych dinozaurów odkrytych kiedykolwiek na świecie. Wykopaliska w Queensland trwały dekadę. W miejscu prac archeologicznych pierwszą kość dinozaura odkryli hodowcy bydła. Ogromne zwierzę, którego znalezienie właśnie potwierdzono, należało do infrarzędu roślinożernych sauropodów i żyło w okresie kredy ostatniej okres ery mezozoicznej, między 92 a 96 milionów lat temu, kiedy jeszcze Australia była złączona z Antarktydą. Ogromna bestia. Paleontolodzy oszacowali, że dinozaur ten miał od 5 do 6,5 metrów wysokości i 25-30 metrów długości. To długość boiska do koszykówki i wysokość dwupiętrowego budynku. Badacze mogli oszacować wymiary dinozaura dzięki wykorzystaniu modelowania 3D. Skany 3D, które stworzyliśmy, pozwoliły mi na zmieszczenie 1000 kg kości dinozaura w 7 kg w laptopie, powiedział Scott Hocknull, paleontolog z Queensland Museum, który brał udział w wykopywaniu szczątków stworzenia. Wymiary tej bestii sprawiają, że jest ona największym dinozaurem, jakiego kiedykolwiek odkryto w Australii i jednym z pięciu największych na świecie. Pozostała czwórka to tytanozaury odkryte w Ameryce Południowej. Nowe odkrycia na horyzoncie. Naukowcy nazwali ten nowy gatunek sauropoda Australotitan Cooperensis, łącząc określenie Southern Titan, południowy tytan, z nazwą rzeki przepływającej w pobliżu miejsca odkrycia szczątków, Cooper. I właśnie ten wyraz stał się potocznym określeniem tego stworzenia. Teraz australijscy badacze mają nadzieję na odnalezienie na kontynencie szczątków kolejnych ogromnych dinozaurów. Znaleźliśmy kilka mniejszych teropodów w Australii, ale nie niepokoiły one Australotitana, co sugeruje, że żył tu także bardzo duży drapieżnik. Po prostu nie znaleźliśmy jeszcze jego szczątków, stwierdził Scott Hocknull,